Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamak-mamak, bapak-bapak, dunsanak sadoalahnyo. Basuo kito baliak di dalam video latihan parundingan di Musala Mujahidin. Kemudian, pado video kito nan tadahulu, bahwasonyo parundingan ka makan. Pihak silang nan bapakan nan karajo nan bapokok maantakan rundingan untuak makan nan lah tahidang. Kemudian lah dijawek pulo dek si Alek. Dijawek dek si Alek, kemudian si Alek akan mampaiyokan samo-samo si Alek permintaan dari silang nan bapakan karajo nan bapokok. Jadi, dalam untuak mampaiyokan itu, ari kini adolah video mampaiyokan permintaan dari silang nan bapangka karajo nan bapokok untuak ka makan. Maju Mudo. Ambo, Pak. Barundiang singkek ambo jo Maju Mudo. Laluanlah, Pak. Indak tarago sambah manyambah jo rundiang Maju Mudo ambo jalang, mau dimintak kapado niniak dengan mamak, ipa dengan bisan, sarato si Alek di tangah rumah nangko. Lai ka dalam adaik nan bantuak itu, Maju Mudo? Dalam adaik bana, Pak. Dek lai takato dalam adaik, a nan ka jadi buah rundiang ambo ka Maju Mudo kini namonyo kini tu, di silo ujan nan bapuun, paneh nan barasa, sangketo nan babatang, tarabik kato di si pokok. A tabik kato di si pokok. Magak di ari nan sahari nangko, pihak si pangka alah mancari ari nan baiak kutiko nan elok. Ari nan baiak pulo datang kutiko nan elok pulo tibo. Dima di ari nan kapatang, alah dilapeh nan capek kaki nan ringan tangan, untuak mamapahkan padah malegakan carano kapado nagari nan bajorong, kampuang nan baumpuak, untuak mangisahkan niniak dengan mamak, sarato angku nan tuo-tuo, ipa dengan bisan ka rumah nan gadang nangko. Made tu, itu kini, kok janjang lah didaki, bandua lah didamik, lapiak takambang alah dikaduduaki, alah sanang ati si pangkalan. Limbak dan daripado itu, alah manjadi parmintaan silang nan bapangka karajo nan bapokok kapado kito si Alek nan datang tangah rumah nangko. Pandang jauah di layangan, pandang ampia di tukian. Magak juadah nan ka tangah alah samparono cukuik. Ateh kacukuikannyo, kok nasi mintak dimakan jo pamakannyo, aia mintak diminum, kapado niniak dengan mamak, ipa dengan bisan, angku nan tuo-tuo, sarato si Alek nan di tangah rumah gadang nangko. Pintak buliah kandak balaku. Kok kato lah bajawek, imbau lah basawi, magak ka buah barinyo duduak baiyo tagak bamuah ambo jo Maju Mudo. Ruponyo lah sampai, Pak Rajo Indah. Ah, sakiro-kiro. Maaf yo, Pak. Lai. Dek ambo indak taguah sambah manyambah, jo singkek sajo ambo ka mulai kapado Apak. Maoh pulo dimintak pado niniak mamak, angku nan tuo-tuo, cukuik ipa jo bisan sarato si Alek nan datang baadang-adok. Lai ka dalam adaik, Pak? Dalam adaik, Maju Mudo. Dek lai takato bana dalam adaik, a nan manjadi buah rundingan Apak Rajo Indah tantang kabake ambo kini tu. Di silau ujan nan bapuhun, paneh nan barasa, sangketo nan babatang, tarabik kato dek si pokok. A tarabik kato dek si pokok. Pihak si pangkalan alah mancari hari nan baiak kutiko nan elok. Hari nan baiak alah tibo, kutiko nan elok pun alah datang. Dima di hari nan kapatang, pihak si pangkalan alah malapeh nan capek kaki ringan tangan, ka nagari nan baumpuak, ka kampuang nan bajorong. Untuak mamapahkan padah, malegakan carano, manyiriah jo rokok nan sabatang, untuak mangisahkan niniak jo mamak, angku nan tuo-tuo, cukuik ipa jo bisan sarato dunsanak nan hadir baadang-adok. Dima di tu kini, alah disampurnoi, kok janjang alah didaki, kok bandua alah didamiak, lapiak takambang alah bakaduduki, alah basanang ati si pangkalan. Limbak daripado itu, apo pulo jadi parmintaan dari si pangkalan? Pandang jauah dilayangkan, pandang ampia ditukiakkan, dicaliak suok jo kida, diereng kiri jo kanan, alah cukuik sampurno. Ateh kacukuikannyo, kok aia taisi mintak diminum, juadah taidang mintak dimakan jo pamakanannyo. Kok kato alah bajawek, imbaunyo pun alah Apak sauik. Nan ka buah barinyo nak duduak baiyo tagak bamuah, Pak Rajo Indah jo ambo, itu bana, Pak? Iyo bana, Maju Mudo. Ma yo, Pak? Lai. Sabanyak nan Apak tanta kabake ambo, iyolah dalam adaik pakai, alah dalam cupak nan baisi. Tapi sungguah pun baitu, dek ambo lai duduak jo niniak mamak, angku nan tuo-tuo, cukuik ipa jo bisan sarato si Alek nan datang. Kok kato ka dibuek baiyo, rundiang ka dibuek mupakaik, nan ka buah barinyo iyo duduak mananti juo, Pak, sakutiko. Lah sampai, Maju Mudo? Sakirolah, Pak. Lai. Ma, Maju Mudo? Ambo, Pak. Urang kurai batagak rumah, tukangnyo nan dari Ampek Angkek. Dahulu kato Mustinah, kudian kato Capek, capek jo kumbali ka Maju Mudo. Rancak capek. Di rancak capek, sabanyak rundiang ambo nan tanta bakeh Maju Mudo, kok di Maju Mudo alah Bakatokan alah basasak rumah nan gadang, alah basasak batingkok pulo, alah taracak dalam undang, alah tasungkuik dalam limbago. Iyolah. Limbak nan daripado itu, alah nan jadi buah bari dari Majo Mudo ateh parundiangan nan ambo taanta bakeh Majo Mudo namo kini tu. Dek Majo Mudo lai duduak yo niniak mamak, ipa dengan misan, angku nan tuo-tuo, sarato kito nan bahadir di tangah rumah nangko. Kok kato surang ka dibulek-i, kato basamo ka dipaiyokan, ka dijapuik jangkauan nan ka buah barinyo, ka baliak nan basamo. Kok kateh ka dibuek maningadah, ka bawah lawok manakua, suok kida lawan baiyo. Ka dijapuik jangkauan nan ka buah barinyo, ka baliau nan basamo duduak mananti ambo jo parundiangan, ka bantuak itu namo Majo Mudo. Bana, Pak. Dek nantun dek ka pintak kali ka buliah kandak balaku, jo saba ambo nanti ka Majo Mudo, ah. Ambo paiyokan, Pak. Sutan. Ambo, Tuan. Parundiangan sikik ambo jo Sutan. Ah, lalukan, Tuan. Dek ambo indak tarago sambah manyambah, sambah manyambah pulangkan sajo ka nan pandai, jo rundiang sikik sajo Sutan nan bajalang. Mohon dimintak pado niniak mamak, angku nan tuo-tuo, cukuik ipa jo bisan sarato si alek nan datang, lai ko dalam adaik, Sutan? Dalam adaik, Tuan. Dek lai takato bana dalam adaik, a nan manjadi buah rundiangan ambo tanta bakeh Sutan kini tu, magak di bunyi samo kadangaran, imbau samo kalampauan. Kok kato alah jawek, imbaunyo pun lah ambo sauik-i. Nan ka buah barinyo nan duduak baiyo tagak babuah ambo jo Sutan nah. Sakian rundiang tanta pado Sutan. Start. Ruponyo lah sampai, Tuan. Sakirolah, Sutan. Dek ambo indak tarago sambah manyambah, sambah jo titah dipulangkan sajo ka nan pandai. Maoh dipintak kapado niniak mamak sarato kito nan hadir salingka duduak di ateh rumah gadang nangko, lai takato dalam adaik, Tuan. Dalam adaik, Tuan. Dek lai takato dalam adaik, ayoh nan manjadi buah rundiangan Tuan nan tanta kabake ambo tadi tu, magak di bunyi samo kadangaran, imbau samo kalampauan. Magak nan ka buah barinyo nan duduak baiyo tagak bamuah, Tuan, jo ambo, kan baitu bana, Tuan? Bana, Sutan. Ruponyo mah, Tuan. Lai, Sutan. Sabanyak rundiangan Tuan nan tanta kabake ambo tadi tu, iyolah dalam adaik nan bapakai, dalam cupak nan baisi. Tapi sungguah pun baitu, di ambo lai lo duduak duo batigo, salingka duduak, dibao kato bapakai, direnjeng kato baiyo, magak nan ka buah barinyo, duduak mananti Tuan sakutiko. Ruponyo lah sampai, Sutan. Sakiro-kiro, Tuan. Si Upiak nak rang ranah, barumah di tapi tabek. Dahulu kato Sutinah, kudian kato baitu capek. Arti kato capek pulo kambali rundiang ka Sutan. Rancak capek, Tuan. Baa kacapekannyo, sabanyak rundiangan ambo tanta bakeh Sutan. Kok di Sutan alah mangatokan, lah dalam adaik pakai, alah dalam cupak nan baisi. Iyolah. Tapi sungguah pun baitu, dek Sutan lai duduak baduo batigo jo nan tuo, ka bapakaikan undang pituah nan tuo, kato surang ka dibulek-i, kato basamo ka dipaiyokan, nan ka buah barinyo duduak mananti ambo sakutiko. Kan baitu bana, Sutan? Bana, Tuan. Oh, di ambo jo saba sajo mananti, Sutan. Malah ambo bao lu, Tuan. Lai. Nah, demikianlah mamak-mamak, bapak-bapak, dunsanak sadoalahnyo. Itu si alek mampaiyokan samo si alek, permintaan dari silang nan bapangka karajo nan bapokok. Jadi, untuk saat kini, sekian dulu latihan parundiangan kito, dan akan kito lanjutan, mudah-mudahan akan kito lanjutan ke depannya. Dan bagi yang mamak-mamak, bapak-bapak, dunsanak yang alun subscribe, mohon di-subscribe demi kelanjutan video kito. Demikian sajo kami sudahi. Terima kasih banyak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.